Ó wali bá fú, tui no fú diyóre urai félaibo hoódde. Duwa háiyodde, eggúa no duwa. Héen goijjé din, Asileng nain goijjé de no né. Tui ká cúngi ós, tor sála feçá horé giyé. Gon laiggé né sa, Asileng ó tor uore, Mosottí ó tor uore. Ki goijjé din? Ar dukkór hotá bázi no hoóic né añáre. Añí ar honó mikká muk daháibor moto nái. Añár mukor nan lukai félaibor óiye. No dehón né Asileng ekot zaiyóre boi táikke, Mosottí asé duiyot, ar añára aigí giyói tinot. Keéngorí Premier League dhañgé no háiyum de yían añí diloré buzái no farir. Eto goríyoré taráre añí hoói sair, eén cúndor gorí kélai sair, sóla feçáre di, sóla feçáye kiccú gorí no farer. Omá duwá háiyore aigílam boi háille yó. Ó bazi ókkol, no hoiyó na añárar dukkór hotá. Chelsea cúnguille goró goi na, añárar loi ki óibo? Añára eén doro tim, añára Liverpool. Fottí ekzonoré fú di diyóre urai de ekkán tim. Aijja añárar ki obosta? Añára 3 lomborot aiyóre boi táki foijjé añára. Honó hotá no bazi, taráre buzáito sailé buzái no fare. Keén goittám añí? Sala, Sala, Sala goillé óibo né? Sala ekzone ki gorí faribó eçé? Beggúnottú ekká cúndor gorí kéla no foribó né? Sala ekzone kélaile de ham noór. Íte gól maribó, ola itará zodi bom bom hát táile eçé honó ham óibo né? Ar uggúa añáttu asé uá bek, Bendénga bóle. Zane naki Bandénga né naki Bendékka né naki Kiténga honó óibo. Kéla de bóle eddúr lamba gól uçá dhoóñ dhoóñ héd marse na. Eén ekkíni ekkíni baçí baçí player hodin ottu tor matár uore héd diyóre gól de bóle tor córom no lage? Ín añí keéngorí buzái dam? Cúngoijjé añár kissú gorár asé né? Ehón añí, añáttu zuab diya forer de, taráttu no honó kissú zuab diya no forer. Ítara kélaiyóre beton loiyóre zaibói górot. Ehón añáttu kumpanire zuab diya forer, audience ókkolore zuab diya forer, tuáñra comedy boys-ore zuab diya forer eçé. Ar hán hoikká zaitam. Añár bekkún bicí norom óiye asólote saitó sailé. Tuáñra soó noóile íte zúñça baindí eri íte sul lamba raikké eri ocúbida ki? Zúñça ki nemere ngaár attar uore no bañdé né? Sul ki nemere ngaár attar uore no raké né? Íte cúndor gorí kélar de no, tuiyó kéla. Zeén fúçai gorér, eén fúçar ham gossé na. Atte zedde hotó cúndor gorí bol mare de, ek golittú mare, ó golit loi zagói. Tui kiyólla fúañ mazé de loi zai no faros, uggúa héd thíki no faros. Tui hoitó sailé añí óra buzái giyói. Te añí keén goittám? No háçibo, yá añáttu kumpanire zaiyóre hoó goi foribó. Noóile nemere ngaár attar uore ana foribó, noóile nemere ler anuaijjare ana foribó, noóile gura fuittare ana foribó. Aró zodi tará tiní zonore ekku fúañti aní fare de óile aró bála beci óibo. Yían añí aijja kumpanire zaiyóre hoiyúm boi. Cámottú zodi mec nain gorá foré de óile hámaha ítara tiní zonore añáttu dorhar óiye. Noóile Liverpool añí honódin nain gorá faijjum de yían añí no dekír. E Bandénga, Dendénga, iín loiyóre áte maribó, sinaye loibó, eéngo fúçai gorí gorí táibo né, zúñça matát táibo, honó ham gorí no faribó. Ar matá foijjonto utar hoidde iínor hotá monot uçíle, danir far. Gorom ladde héçe uggúa di buli ore siyara zahá no zafan gorí di de, honó gorom ladde di de no. Córme añí muk lukai no fari mosjid zar goidde. Tui cúdu bekor hosúri dile óibo né? Ere tor hosúri nái, belendaror hosúri nái, céçengor hosúri nái. Tui cúdu bekor hosúri ká diyat táikkos. Bekolla no tani no bazi, Sala tará ki cúndor gorí óde haçi haçi gól ókkol de to. Belendar ye cúndor gorí kéla de yían dahá zar. Kintu eçé beke zodi cúndor gorí no saile, gól ye zodi cúndor gorí no saá de óile, gól un hábele. Yían loiyóre añí ki gorí no farir, ar nai añí no farir. Añí zedún diyum diyum, entú plus ót tákile, abar entú zodi minus ót tákile, añár honó kessú gorá asé né, e tim honó nain gorábar kessú nái. Añí ebbe 10 wá diyíri, ítara zodi 15 wá hái fele de óile, yían bekottú safety gorí raká no foribó né, gól ittú saá foribó. Tarfore na sede ókkole gól dile gól in hárai faribó. Ar noóile to kessú gorí dibar nái eçé. Eçé ar ki gorár asé? Tuáñrare yían buzáito saiyí de. Tuáñra sinta to no goijjó, añí zehón bek in aníyum, añí hámaha nain gorí faijjum de na, dahá zar de. Tuáñra soó noóile, cámnottú kéla zuún asé, beggún saibá tuáñra. Añí ar honó bebosta no dekír, añí ítarare hámaha aníyum, ar añí dháñgiyan loiyó zaiyum ódde. Noóile tuáñra saiyó. Noóile añáre gal sai suar maribá tuáñra. Añáre ziyán gorá foribó yían gorí félaiba, añáre nela di félaiba. Dorhar óile añár zagar mazé tuáñra Monsur Ali Niprar aníba. Buijjó né? Añí Nipra no goijjúm ar. Dorhar óile Monsur Ali loi faribá de. Añí neli zaiyum boi. Tarfore zodi nain gorí no fari de óile añí táki honó faida asé né? Tóile añár bul diri. Kintu añí saidde ehón bul añár no. Kintu hámaha añí player-or bul de yían dekír, yíanolla buli añáttu hoggúa bek change gorá forer. Ze bekkúnore añáttu kemfottú ana forer. Tóile bekkor nam óilde, uggúar nam Attaru, ar uggúar nam óilde Anuar, ar uggúar nam óilde Gura Futiya buli hoó. Tóile ítara tin zon faile añí hámaha nain gorí faijjum de yían añí dahá zar, incállah. Cúdu bek bodolile óibo né? Céçeng bodola no foribó tottú? Ó, céçeng hoódde né, céçeng to añáttu aníbolla mone hoór, kintu kumpanittú edún thiañ asé né, ehón Sala tará tin sair zon besi féla foribó. Anisure ekzonoré aníbolla buli óre. Ehón añí sailam de Anisu, zibáre Kaka buli hoó, íbaré aníbolla sailam. Kintu í Kaka ekzon gaga aníle ítara tin zon besi féla foribó, Sala mala ín. Tarfore ítara tin sair zon besi félai óre, ítara ekzonoré ainte bout gom óito. Kiyólla buli hoilé, Salaye cúndor gorí eni kiyari gorí gorí óre eçé penalti loibolla saá de, kintu Anisu ín no saá, eçé penalti tenalti ín no tuwa, íta ekkuwar mazóttu mari gól di féle de, ítattú kiyólla penalti lager. Etolla ítara edilla hozzon aníto buli, zeén naki Rofik asé Napurar, tóile Dumbar zibá Kaka asé, tóile Dumbar Junaif asé, endilla endilla zin best best player asé kemfor mazé, endilla aintam buli añí Liverpool-or bout ekol loi zaiyóre añí dháñgiyan óile hái faitam fán lager. Kintu eçé Sala mala ín dahá zar de ehón retire ói zaibor thaim ói giyói, buro ói giyói, ehón hame noór. Ítarar namman asé de ham honó nái. Yíanolla buli añí bicí ki gorí no farir, nain gorí no farir. Tóile añí dháñ háibor acá no dekír, añí kemfor manúic sára. Tóile añáttu kemfor player hámaha laibó. Tóile añí zodi aní farir tóile hámaha nain goijjí de yían añí acá gorír. Tuáñra dua goríba. Thík asé, tóile añí zaigói, añáttu gua gani aiccé ni, tóile fore hoiyúm diri abbar. Añí hámaha nain goríyum.